Dafydd Iwan yma yn sôn am y pedwerydd pwnc, sef cymunedau a chyflogaeth sy'n ystyriol o oed. Adroddodd arolwg gymunedol Age Cymru fod mwy na 55% o ymatebwyr wedi rhoi sgôr gwael i fynediad at toiledau cyhoeddus yn eu cymuned. Dywedodd dros dreian fod palmentydd lleol yn wael, ac roedd mwy na 22% yn ystyried seddi a lleoedd cyhoeddus i orffwys yn eu gymuned yn wael. Wrth i ni nesau at y cyfnod adfer ar ôl y pandemig, mae'n bwysicach nag erioed fod pobl hŷn yn gallu rhyngweithio â'u cymuned unwaith eto ac yn teimlo'n hyderus y bydd eu hangenion a'i gofynion yn cael eu bodloni. Felly, rhaid i Lywodraeth Nesaf Cymru osod dyletswydd statudol ar awdurdodau lleol i ddarparu digon o toiledau cyhoeddus, hygyrch, ledled Cymru. A rheini i'w gweld yn glir. Hefyd gweithio gydag awdurdodau lleol a darparwyr trafnidiaeth gyhoeddus a chymunedol i ddarparu rhwydwaith trafnidiaeth hygyrch, integredig a chynaliadwy ledled Cymru, fel bod pobl hŷn yn parhau mewn cysylltiad â chymunedau a gwasanaethau. Ac yn olaf, cyflogaeth. Mae Age Cymru yn credu y dylai pawb allu aros mewn gwaith am gynhiriad ag yr hoffa nhw, a'i bod yn gallu gwneud hynny, ac na ddylai neb fod dan anfantais yn y gweithle oherwydd ei hoed. Mae'n mynd i'r afael a'r rhagfan a gwahaniaethu yn rhan hanfodol o wneud gwaith yn fwy boddhaus a chynhyrchiol i weithwyr hŷn. Mae gwahaniaethu ar sail oed yn parhau i fod yn eang yn y gwaith, gweitha cyflwyno'r ddeddf gydraddoldeb yn 2010. Gyda 40% o weithwyr dros 100 oed yn credu bod wedi bod dan anfantais yn y gwaith oherwydd eu hoedran. Fodd bynnag, mae astudiaethau amrywiol wedi dangos bod gweithlu oedran cymysg yn tueddu i fod yn fwy cynhyrchiol, gan y gall gweithwyr hŷn ddod â chyfoeth o brofiad a gwybodaeth y gall eu cydweithwyr iau elwa oddi wrthynt. Ac wrth i weithwyr heneiddio, mae'n bosib na fyddan nhw'n gallu gwneud y pethau yr oedden nhw'n gallu gwneud pan oedden nhw'n iau, yn enwedig os yw'n cynnwys gwaith llaferus trwm, tra bydd gan eraill fwy o gyfrifoldebau gofalu efallai. Felly, efallai bydd angen i gyflogwyr roi mwy o hyblygrwydd i'w gweithwyr o ran i cyfrifoldebau a chynnig gwaith rhan amser pan fydd angen. Felly, rhaid i Lywodraeth Nesaf Cymru sicrhau yn gyntaf i bod yn gweithio gyda'r Comisiwn Hawliau Dynol a Chydraddoldeb i gefnogi gweithwyr hŷn ac amlygu'r mater o wahaniaethu ar sail oed yn y gweithle. Yn ail, bod yr holl awdurdodau cyhoeddus yng Nghymru yn defnyddio deddf cydraddoldeb 2010 i amddiffyn pobl hŷn rhag gwahaniaethu ac i hyrwyddo cydraddoldeb oed yn hwyrach mewn bywyd. Ac yn ola, i fod yn darparu gwybodaeth a chymorth i sefydliadau fel y gallan nhw fanteisio ar sgiliau a phrofiadau gweithwyr hŷn. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.